Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ир пулсан, хӗвел тухсан, эх, аван-ҫке пурӑнма. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуракансем. Пирӗн ҫутӑ та хӑтлӑ студирен сирӗн тӗпеле ҫурхи хӗвел евӗр ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуракансем, ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ Чӑваш Ен. Тутлӑ ыйхӑсене ӑсатса ярса ҫӗнӗ куна пӗрле ура ярса пусма чӗнетпӗр эпир сире. Туссем, яланхи пекех ир пулсан кӑларӑмпа пуҫласамӑрччӗ ҫак асамлӑ куна. Сирӗнпе пӗрле эпир, Юлия Адюкова тата Александр Арсентьев. Паян вара, туссем, ака уйӑхӗн 20-мӗшӗ, ытларикун. Халӑхра ытларикун ынатлӑ кун теҫҫӗ. Ҫак кун сире яланхиллех ыррине ҫеҫ парнелессе шанас килет пирӗн. Ҫавӑнпа та ырӑ куна ырӑ шухӑшран пуҫласан ҫав тери аван. Ҫакна асра тытӑр. Ырӑ шухӑшпа вӑранса ырӑ ӗҫсем ытларах тӑвӑр паян ир-ирех. Манӑн та, хисеплӗ телекуракансем, сире хушса калас килет. Кашни куна, кашни ире ӗмӗте аса илсе утӑм хыҫҫӑн утӑм тума сире хистетпӗр. Хӑҫан та пулин, калӑпӑр ӗнтӗ, ҫакӑн пек утӑм хыҫҫӑн утӑм тусассӑн, ман шутпа, ӗмӗте пурнӑҫлама пулатех. Ҫавӑнпа та пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Ҫапла, Саша, килӗшетӗп санӑн шухӑшупа. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ-ҫке. Ҫавӑнпа та ӗмӗтленер, туссем, ир-ирех. Ӗмӗтрен пуҫланӑ кун вӑл, ман шутпа, ӗмӗтпех вӗҫленет. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе кашни сехетрех утӑм тусассӑн, ман шутпа, ҫак ӗмӗт вӑл пурнӑҫа кӗрет. Ҫавӑнпа та, туссем, тепӗр хут калас килет, ӗмӗтленер ир-ирех ырри ҫинчен, ҫутти ҫинчен, асамли ҫинчен. Ҫавӑн пек, хисеплӗ телекуракансем, Юля эфира маллатсатпӑр. Ирхи кӑмӑла ҫӗклемешкӗн вара тӳрӗ эфирта Ирина Лампасова хӑйне илемлӗ юррипеле тархасшӑн киленсе пӑхатпӑр. Килсем сана кӗтет чӗре, Салам, ыр кун теет тӗнче. Пӗрсем телейсене пӗрре, Пуласчӗ ӗмӗрех пӗрле. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Телей курма турри ҫырсан, Телей килет, курать кашни. Эпӗ ҫӳҫи пулас пулсан, Эс вара пулӑн ху палӗҫи. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ырӑ малашлӑх мал енче Шанать, туять, кӗтет чӗре. Иртсем чунри сӑмахсене, Эс тӗнчере пурри парне. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа тӳссе курмалла тесе юрларӗ Ирина Лампасова юрату туйӑмне, ҫавӑн пекех туслӑха. Сире те эпир хисеплӗ телекураканӑмӑрсем ир-ирех юрату туйӑмӗпе ҫапларах куна пуҫлама сунас килет. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хут калатпӑр ӗнтӗ, ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуракансем. Ҫӗнӗ куна пирӗнпе пӗрле пуҫласамӑр чӗтетпӗр. Сенкер телевизор сассине, сенкер экран сассине хытӑрах тума манман пуль-ха ӗнтӗ эсир. Шансах тӑратпӑр. Малалла кайнӑ май вара паянхи темӑпа та паллаштармалла, Саша. Паян эпир хисеплӗ телекуракансем ҫул ҫӳрев ҫинчен калаҫас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен эсир те ман шутпа эпир те ҫул ҫӳреме юрататпӑр. Кулленех таҫта та ҫитсе куратпӑр, ҫавӑнпа та кун пирки калаҫмалли чылай. Саша, сана илес пулсассӑн эсӗ ҫул ҫӳреме юрататӑн-и-ха? Ҫул ҫӳреме питӗ юрататӑп, уйрӑмах машинӑпала инҫе-инҫе расстоянисене ҫӳреме юрататӑп. Мана вӑл питӗ кӑмӑла каять, чунпа та, кӗлеткепе те питӗ канатӑп. Ун пирки каярах, паллах, сире тӗплӗнрех каласа пама пултаратӑп ӗнтӗ, ӑҫта-ӑҫта кӑна пулса ҫитнине, ҫитни пирки. Мӗншӗн каярах? Халех каласа парсам, ӑҫта пулса курнӑ эсир, эсӗ мӗнпе тыткӑнланӑ ҫак тӗнче? Тен, эсӗ Чӑваш Енпех киленме юрататӑн? Эппин, вӑхӑта тӑсмасӑрах калас килет, хамӑн пурнӑҫра вот питӗ нумай ҫӗршывра пулса курса ӗнтӗ. Европӑра питӗ нумай пулса самолетпа пӗрре вӗҫсе кайнӑччӗ калӑпӑр ӗнтӗ. Вӑл 2014-мӗш ҫулта пулнӑ пек астӑватӑп ӗнтӗ. Ун чухне атте-аннене каламан та ӗнтӗ, атте-анне ан кулянтӑр тесе юлташсемпеле Грецине ҫын пек вӗҫсе кайма пирӗн лекрӗ. Грецире эпир 10 кун пурӑнтӑмӑр, питӗ чунпа пек кантӑмӑр ӗнтӗ. Ун хыҫҫӑн 2017-мӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх академи юрӑ-ташӑ ансамблӗпеле эпир Испанине кайнӑччӗ автобуспа пӗр уйӑхлӑха. Пӗлетӗр, питӗ ывӑнмалла ӗнтӗ пулчӗ. Ҫула май эпир Польшӑра пулнӑ ӗнтӗ, чи пӗрремӗш Брест хулинче пулнӑ, ҫав Беларуси хулинче ӗнтӗ. Кайран Польша, Германи, Франци, Испани ҫав пӗтӗмӗшле каласан ҫав ҫӗршывсенче пулнӑ. Питӗ чун-чӗререн савӑнтӑм тесе калас килет. Сана ӑмсанма та пулать, Саша. Ну, артистсем вӗсем яланах ҫула тухаҫҫӗ, яланах ҫапларах канма та ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та ҫав тери ӑмсанатӑп сана. Ҫавӑнпа та Хама илес пулсассӑн малашлӑх. Ман малашлӑх ҫутӑ тесе шанатӑп ӗнтӗ эпӗ. Хама илес пулсассӑн эпӗ те ҫул ҫӳреме питӗ кӑмӑллатӑп. Мана ҫак ҫул ҫӳревре пулнӑ чухне пӗлетӗн мӗн килӗшет. Эпӗ ҫак ҫул ҫӳревре пулнӑ чухне Чӑваш Еншӗн тунсӑхлатӑп, каялла таврӑнатӑп та вара. Манӑн ҫапларах чунра мӗнле калас тунсӑх туйӑмӗ пулни савӑнтарать мана. Чи асра юлнӑ ҫул ҫӳрев манӑн Китай ҫӗршывӗнче пулни. Темиҫе ҫул каялла эпир университетран студентсемпе пӗрле Китай Республикинче пулса куртӑмӑр. Унта ик эрнене яхӑн пурӑнтӑмӑр эпир. Кайран Чӑваш Ене ҫапла таврӑнтӑм та мӗнле тунсӑхласа ҫитнӗ-ха эпӗ. Ҫав йӗре темле ҫавӑн пек асамлӑ туйӑмсем пулчӗҫ манӑн чунра. Унта юлас теме шут килмен-и? Ҫук. Чӑваш Енех таврӑнас килчӗ. Ну, юрет пулсассӑн. Шел пулин те, ку ҫул эпир ниҫта та кайса килме пултараймарӑмӑр. Чӑваш Ен илемӗпе килентӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хальлӗхе чикӗсем уҫӑлман-ха, чикӗсене уҫман ҫапла вӗт-ха ытти ҫӗршывсемпе. Ҫавӑн пек хамӑн ӗҫе кура ӗнтӗ тӗрлӗ хуласенче чӑнах та май килет пулса курмашкӑн. Пӗтӗмӗшле каласассӑн Раҫҫей ҫӗршывӗнче, пирӗн ҫӗршывӗнче питӗ нумай илемлӗ, интереслӗ вырӑнсем. Ҫавӑнпа та ман шутпа Раҫҫейре те питӗ нумай интереслӗ, лайӑх вырӑнсем. Ҫавӑнпа та Раҫҫейрех. Кунашкал вырӑнӗсем Чӑваш Енре те чылай-ха васамак. Сӑмахран, сӑнаха мӗн тери илемлӗ вырӑн Атӑл хӗрринче. Кунта та вӗт-ха уҫӑлса ҫӳреме ҫав тери аван. Ҫавӑн пек ахаль мар ӗнтӗ эпир тус-юлташсемпеле Атӑл хӗрринче кашни шӑматкун, вырсарникун ҫӳремешкӗн тӑрӑшатпӑр, кӑштах уҫӑлмать тейӗпӗр. Мӗне хисеплӗ телекуракансем пирӗн сирӗн шухӑшӑра та пӗлес килет, ҫавӑнпа та яланхи пекех хастар пулӑр, аса илтеретпӗр, эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр, пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ тетелте Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне тупмалла, унта юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Хастартарах пулӑр. Унччен вара паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлер. Кунран кун рубрика тимлӗ пулӑр. Пӗтӗм тӗнчери Китай чӗлхин кунӗ. Раҫҫейре юн донорӗсен наци кунӗ. 1918 ҫулта Владимир Ильич Ленин Иван Яковлева хӳтӗлесе Чӗмпӗре ҫыру янӑ. 1983 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта ӳнер музейӗ уҫӑлнӑ. 1987 ҫулта Шупашкарти хулан пиллӗкмӗш номерлӗ пульници хута кайнӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫатракассинче 1953 ҫулта ӳнер тӗпчевҫи, халӑх декоративлӑ тата ал ӗҫ ӳнерӗн тӗпчевҫи, Чӑваш Ен культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Иванов-Арков ҫуралнӑ. Ну, мӗне хисеплӗ телекуракансем, сире валли кунран кун рубрика пулчӗ. Халӗ вара малалла эпир хамӑрӑн эфира тӑсатпӑр. Хисеплӗ юлташсем, хисеплӗ Чӑваш Ен, камӑнпан ҫуралнӑ кун сире пурне те чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Саша сӑнарӑн илтрӗне паян тата Раҫҫейре донорсен наци кунӗ тесе палӑртрӗ. Ҫапла пулсассӑн донорсене те уяв ячӗпе саламласа хӑварас килет манӑн. Сире ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Мӗншӗн тесессӗн юн парас тесессӗн чи малтанах сывлӑх ҫирӗп пулмалла вӗт-ха. Ҫавӑн пек, ҫавӑнпа та хисеплӗ юлташсем, халь эпир ҫак фактсем пирки сире кӑштах тӗплӗн паллаштаратпӑр, кам юн пама пултарасси пирки. Пур ҫын та пама пултараймасть, шел пулин те, чи паттӑррисем пама пултараҫҫӗ, ҫак ырӑ ӗҫе тума пултараҫҫӗ. Вот малалла кайиччен Саша ыйтса пӗлес килет-ха санран, эсӗ юн парса курнӑ е пӗрре те пулсассӑн? Юн парса курнӑ, унтанпа пӗр сакӑр ҫул та иртсе кайрӗ пулас пек туйӑнать. Мана юн пани питӗ килӗшрӗ, пӗртте хӑрамасӑрах. Манран, ну, мӗн чул юн илнине астумастӑп. Ҫапах та ун хыҫҫӑн астӑватӑп, тутлӑ апат ҫитерчӗҫ, тӗрлӗ витаминсем парнелерӗҫ пек астӑватӑп ӗнтӗ. Ну, ҫав пӗтӗмӗшле каласан, отношенисем пӗле ӗнтӗ. Вот ҫав врачсен, калӑпӑр, донорсем патне питӗ кӑмӑллӑ пек туйӑнчӗ, питӗ ҫавӑрса илчӗҫ вӗсем мана. Малалла кайса вара паллаштарар пулӗ, камсем пама пултараҫҫӗ-ха юн, камсем ырӑ ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Чи малтанах юн параканӑн 18 ҫултан аслӑрах пулмалла, ҫавӑнпа та 18 ҫултан кӗҫӗнреххисен, шел пулин те, юн пама юрамасть. Тата ҫакӑн пек самант юн парас текен ҫыннӑн ҫулталӑк пурӑнмалла Чӑваш Енре. Пирӗн Чӑваш Енре парас текенсен ҫулталӑк пурӑнмалла, ытти хуласенче парас текенсен ҫав хулара ҫулталӑк хушши пурӑнмалла. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ чирпе асапланакансен те, шел пулин те, юн пама пултараймаҫҫӗ. Тата палӑртса хӑварас килет, мӗншӗн-ха эпӗ халиччен пӗрре те юн парса курман? Хӑратни? Ҫук, хӑрамастӑп. Юн пама 50 килограмран ытларах пулмалла. Шел пулин те, эпӗ хальлӗхе 50 килограмм мар, ҫавӑнпа та ҫапларах факт та пур. Вӗсен ҫак камсем юн пама пултараҫҫӗ, ҫак йышши ҫынсем нумай. Палӑртса хӑварас килет, Чӑваш Енре 4000 ытла Раҫҫей хисеплӗ донорӗ пурӑнать. 4000 ытла мӗн тери пысӑк хисеп-ҫке ку. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем, эсир те ҫак миссине хӑвӑр алла илме пултаратӑр, эсир те донор пулма пултаратӑр. Енчен те эсир ҫак енсемпеле пур енчен те тӗрӗс пулсассӑн. Донорсем вӗсем паттӑр ҫынсем тесе палӑртас килет ман. Донорство вӑл паттӑрлӑхпа пӗртан. Ҫапларах юн парса чирленӗ ҫынсене вӗсем малалла пурнӑҫ пама пултараҫҫӗ-ҫке, иккӗмӗш пурнӑҫ параҫҫӗ. Килӗшетпӗр. Аха. Малалла кайса вара гороскопа та паллашар пулӗ, ҫӑлтӑрсем вара пире паян мӗн сӗнеҫҫӗ-ши? Сурӑхсене паян ӗҫре ӑнӑҫу кӗтет, йывӑрлӑхсенчен тинех тасалса пӗтетӗр. Паян сире ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Шутламасӑр утӑм тӑвиччен тӗплӗн ларса шутлӑр. Вӑкӑрсем, эсир йывӑр самантсенчен шӳт туса тухма хӑнӑхнӑ. Анчах та ялан кулнипе кӑна ӗҫ пулмасть. Ҫӑлтӑрсем сире ҫынсем паракан канашсене тимлӗрех итлеме сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсене юлашки вӑхӑтра хӑйсен нушисем пирки пӗлтерекенсем чылайӑн пулаҫҫӗ. Эсир вӗсен салхуллӑ калавӗсене итлесе те ывӑнтӑр ӗнтӗ. Пур ҫыннӑн сӑмахне те чӗре патне ҫывӑха илсе ан пырӑр. Раксем. Паян тус-юлташсемпе калаҫма ӑнӑҫлӑ кун. Тахҫантанпах тӗл пулман ҫынсене те курма май пулать. Тӗрлӗрен семинарсенче, конференцисенче хутшӑнма тӑрӑшӑр. Арӑслансем, эсир пӗтӗм туйӑмӑрсене хӑвӑрта тытатӑр. Тӑвансемпе те, юлташсемпе те вӗсем пирки нимӗн те калаҫмастӑр. Анчах та ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑрӑн ӑшри шухӑшсене ҫывӑх ҫынна пӗлтерме сӗнеҫҫӗ. Хӗрсем, эсир питӗ илемлӗ. Паян нумай ҫын эсир вӗсемпе туслӑ калаҫнине янкӑлтатнипе танлаштарма пултараҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе асӑрхануллӑрах пулӑр. Тарасасем, сирӗн паян пысӑк калӑпӑшлӑ мероприятире хутшӑнма тивет. Ҫӑлтӑрсем сире тус-юлташсемпе пӗрле яла тӑвансем патне кайса килме сӗнеҫҫӗ. Тен, вӗсене сирӗн пулӑшу кирлӗ. Скорпионсемшӗн ҫемьерен ҫывӑхраххи нимӗн те ҫук. Анчах та юлашки вӑхӑтра эсир тӑвансемпе питӗ сахал вӑхӑт ирттеретӗр. Ҫакна тӳрлетме тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсен паян чылай ӗҫ туса ӗлкӗрмелле. Ӗҫсене пурнӑҫланӑ чухне вара тимлӗ пулас пулать. Юратнӑ ҫын валли парне туянӑр. Вӑл питӗ хавас пулать. Ту качакисемшӗн паян ҫынсем хушшине тухма ӑнӑҫлӑ кун. Хӑвӑра валли чылай юлташ тупатӑр. Тавлашуллӑ самант сиксе тухасран асӑрханӑр. Шыв тӑкансем паян пысӑк йышӑнусем тума ӑнӑҫлӑ кун мар. Каҫкӳлӗм пулас малашлӑх пирки шутлама питӗ аван вӑхӑт. Ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртӑр. Пулӑсем, эсир питӗ ӑслӑ. Ҫавна кура ӗҫтешсем те сире хисеплеҫҫӗ. Анчах та хӑвӑра ытла мӑнна ан хурӑр. Ҫӑлтӑрсен канашсенӗпе паллашрӑмӑр, апла пулсассӑн умри ӗҫсене кал-кал пурнӑҫлама самант халӗ туссем. Мӗнех, малалла кайса вара сирӗн комментарисене питӗ паллаштарас кӑмӑл пур. Ҫав тери нумай вӗсем эсир ҫул ҫӳреме юратнине чухлатпӑр-ха эпир халӗ. Алина Николаева ҫырать. Салам! Ҫул ҫӳрев, ҫул ҫӳрев, чун хавасӗ те вӗҫев, асӑмрах Йошкар-Ола, Ытарми, Хӗрлӗ хула. Питӗ хитре Чулхула. Эп унта татах пулап. Хусанкайӑн ҫӗрӗнче, тутарсен Хусанӗнче тӗлӗнмелле мечетсем, ырӑ тутар ҫыннисем, Мускав, Химки юнашар. Айтӑр пирӗнпе каяр, илӗртеҫҫӗ инҫете тӗрлӗ хула пур ҫӗрте. Анчах шур Шупашкара юрататӑп ытларах, тет Алина. Яланхиллех Алина хӑйӗн шухӑшне сӑвӑласа пӗлтерет. Ҫакӑншӑн сире уйрӑмах пысӑк тавтапуҫ калас килет. Эпӗ те сирӗн комментарисене вуласа пӗлтерме васкатӑп. Лариса Петрова ҫырса янӑ пирӗн пата тӳрӗ эфира. Салам тесе ҫырса янӑ кунта. Питӗ лайӑх тема. Ҫул ҫӳревсене питӗ юрататӑп. Хам таҫтах кайса ҫӳреместӗп пулин те Хыпар хаҫатри килтен тухсан 100 ҫул рубрикӑра ҫынсен ҫул ҫӳревсемпе паллашатӑп та ҫав ҫӗршывсене ҫитсе курнӑнах туйӑнма пуҫлать. Грецире, Грецире Ларис ятлӑ хула пур теҫҫӗ. А вот ҫавӑнта ҫитсе курӑп-ши хӑҫан та пулин? Эх, тем пекехчӗ. Вот интереслӗ Грецире Лариса ятлӑ хула пур тесе пӗлтернӗ тӗрӗсех-ши вӑл? Е шӳт ҫеҫ кӑна? Ман шутпа тӗрӗсех. Тӗрӗмӗшлӗхӗнче тӗрӗслеме пулать. Ҫавӑнпа та Лариса сире ҫак хулара пулса курмашкӑн ӗмӗт сире хистетпӗр. Лариса палӑртса хӑварчӗ, хӑш чухне вӑл Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑракан хаҫатсене вулать те унти ҫынсен аса илӗвӗсене вуласа хӑй те ҫак хулара пулнӑ пек туять терӗ. Эпӗ те ҫавнашкалах Инстаграм уҫлӑхӗнче, ытти тетелсенче куратӑп та ҫынсем мӗнле канса ҫӳренине пӑхатӑп. Вӗсем хальхи блогерсем, вӗсем йӑлтах кӑлараҫҫӗ вӗт-ха интернет уҫлӑхне. Пӑхатӑп, сӑнатӑп, ҫавӑнпа та хам та вӗсемпе пӗрле ҫавӑнта пулса курнӑ пек тесе хама шутлатӑп. Ҫавӑнпа та Юля та хисеплӗ телекуракансем интернетра хаҫатра пӑхнипеле ҫеҫ ҫырлахма сире. Кайса курмалла ҫапла. Ҫавӑн пек кайса курсассӑн тата та илемлӗрех, лайӑхрах. Оксана Васильева ҫырать. Ырӑ кун пултӑр Юлия тата Александр тет Оксана сире те ырӑ ир сунатпӑр эпир. Ҫул ҫӳреве питӗ юрататӑп. Анчах та питӗ таҫта-таҫта пулса курнӑ тесе мухтанмастӑп, шел пулин те. Саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухне эпир туристсен ушкӑнӗпе районта пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илнӗччӗ. Вара пире тӳлевсӗрех путевкӑпа Волгоград хулине илсе кайнӑччӗ. Ҫавӑ маншӑн калама ҫук пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ ун чух. Уйрӑмах Мамаев курган чунӑма пӑлхатрӗ. Вӑрҫӑ ахрӑмӗ пурри лайӑх сисӗнчӗ кунта. Каярах ӳсеперех эпӗ Абхази ҫӗрӗнче таса та хитре хура тинӗспе киленсе куртӑм. Куншӑн та шӑпамӑва тав тӑватӑп. Саранск, Питер, Екатеринбург хулисенче пулса курнӑ эпӗ. Ох, калама ҫук хӗпӗртетӗп, пӗлетӗр-и? Кашни хула хӑйне евӗр хитре. Унӑн историйӗ пуян. Историпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене ҫитсе курма юрататӑп. Тӗрлӗ музей, куравсене ҫӳретӗп. Сӑнсем ӳкеретӗп. Ҫул ҫӳрени ман шутпа ҫыннӑн тавракурӑмне аталантарать, нумай ҫӗнни пӗлме май парать. Ҫӗнӗ тӗлпулусем, интереслӗ туссем тупӑнаҫҫӗ ун чухне. Апла пулсан ҫул ҫӳремеллех, тет Оксана. Ҫавӑн пек эпир те килӗшетпӗр ҫак сӑмахсемпеле. Тата сире паллаштаратпӑр. Лена Кириллова комментарий ҫырса янӑ пирӗн пата ырӑ ир пултӑр. Лена, уйрӑмах сире калатӑп. Ыр кун пултӑр Юля тата Саша. Ман шутпа ҫул ҫӳре вӑл питӗ интереслӗ япала. Ҫӗнӗ вырӑнсем, ҫӗнӗ туйӑмсем, ҫӗнӗ шухӑшсем. Кашни ҫӗршыв, кашни хула хӑйне манерлӗ илем. Ытарлӑ та мӗнпе те пулин уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Эпӗ хам хальлӗхе Мускавра пулсан та пулса курнӑ. Унта мӗн тери хитре, хӑйне манерлӗ, асамлӑ, анчах та чӑваш енне нимӗн те ҫитеймӗ. Каллех ҫавӑн пек сӑмахсемпеле вӗҫленӗ. Нумаях пулмасть пӗр хулара пултӑм ӗнтӗ вара ҫавӑн пек юлташ каларӗ мана. В гостях хорошо терӗ, а дома лучше. Апла пулсассӑн тӑван килтех лайӑхрах, кӑна эпир туятпӑр. Пирӗн телекуракансем те ҫак шухӑша ҫирӗплетеҫҫӗ. Алина ҫырать. Ырӑ ир, Юля, Саша тата телекуракансем. Эпӗ темшӗн инҫе ҫула тухма кӑмӑлламастӑп. Тен, хӑҫан та пулин пиҫсе ҫитетӗп ун валли тет. Мана нихҫан та вӑхӑт ҫитмест. Те вӑхӑта шеллетӗп, те юратнӑ Чӑваш Енре ниҫта та каяс килмест, тет Алина. Мӗн тери кӑмӑллӑ сирӗн ҫӗрсемпе паллашма куратпӑр ӗнтӗ эсир Чӑваш Ене кӑмӑллатӑр. Ҫак туйӑм сирӗн нихӑҫан та ан ҫухалтӑр тата палӑртса хӑварас килет ҫак эрне пирӗн чӑваш чӗлхи эрни мӗншӗн тесессӗн часах эпир чӑваш чӗлхи кунне те паллӑ тӑвӑпӑр-ха. Ҫавӑнпа та туссем ҫак эрнене эсир тӑван тӑрӑхпа киленсе чӑвашла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ирттерӗр. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телекуравӗнче тухса тӑракан кӑларӑмсемпе те паллашӑр. Вӗсем сире яланах чӑваш чӗлхине юратма, унпа куллен калаҫма хӑнӑхтараҫҫӗ тесе шанатпӑр эпир. Ҫак самантра вара эфира малалла тӑхса илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Ун хыҫҫӑн кӗске тӑхтав пулрӗ. Вара пирӗн тӗпеле хӑна та килсе ҫитӗ. Ҫавӑнпа та эсир, хисеплӗ телекуракансем, пирӗнпе пӗрлех пуласса шансах тӑратпӑр эпир. Тӑпӑртатса тӑран лашине кӳлсе Васкасах эп тухрӑм ҫул ҫине. Сар пучахлӑ тулӑ пуссипе иртсе Сисеймерӗм те каҫ пулнине. Сар пучахлӑ тулӑ пуссипе иртсе Сисеймерӗм те каҫ пулнине. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Тӑпӑр-тӑпӑр ташласа тӑран утсем шӑвармасӑр чупса каяс ҫук. Ытарайми куҫӑм тулли тӑван. уйрӑлаяс ҫук. Ытарайми куҫӑм тулли тӑвансем, хурланмасӑр уйрӑлаяс ҫук. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Ырӑ пултӑр хисеплӗ телекурансем, ырӑ пултӑр Чӑваш Ен, аса илтеретпӗр сирӗн умра эпир Юлия Дюкова. Да, Александр Арсентьев, ир пулсан кӑларӑмра. Тин ҫеҫ куҫӗсене уҫнӑ чӑвашсене ырӑ иртетпӗр, малах каятпӑр кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче яланхиллех пирӗн тӗпеле пултаруллӑ ҫынсем килсе ҫитеҫҫӗ. Паян вара пирӗн тӗпелте Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ, пултаруллӑ режиссер Дмитрий Вячеславович Михайлов. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир. Мӗнле кӑмӑлпа ҫитрӗ паянхи эфира? Аван, аван кӑмӑлпа, ҫанталӑк лайӑх паян, ир-ирех вӑратрӑр эсир мана. Питӗ аван. Ытти чухне кун пек ир вӑранмастӑр эсир? Вӑранатпӑр. Ну, эппин сире чӑрмантармарӑмӑр эпир пӗртте. Чӑрмантарман, йӗркелех аванах. Кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайӗнче эпир ҫул ҫӳрев пирки калаҫрӑмӑр. Сиртен те ыйтса пӗлес килет. Эсир ҫул ҫӳреме юрататӑр-и, ытларах мӗнле хуласене кӑмӑллатӑр? Артист пулнӑ май ӗнтӗ яланах эпир гастрольсене ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа та нумай хуласенче пулнӑ хамӑр республикӑри районсенче те пулнӑ, паллах, ытти хуласене тухса ҫӳренӗ. Мускавра та пулнӑ, Ярославльте те пулнӑ, Питӗр хулинче те пулнӑ, ытти хуласенче те, Тулӑра та пулнӑ. Ытти ҫӗршывсенче пулса курса хӑвӑрӑн ӗҫпеле пӗрле? Ӗҫпеле эп пулман, пирӗн театр пулнӑ. Пулнӑ, да? Дмитрий Вячеславович паян пирӗн тӗпелте ахальтен мар. Пӗлетпӗр-ха, паян шӑпах Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче премьера пулать. Ун пирки сирӗнпе тӗплӗнрех калаҫас терӗмӗр. Каласа парсамӑр тархасшӑн, мӗнлерех хатӗрлентӗр эсир ҫак премьерӑна? Чӑнах та, паллах, паян пирӗн премьера. Владислав Николаев пьеси тӑрӑх лартнӑ «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектакль. Ку вӑл Сӑрпа Хусан чиккине хатӗрлекенсене халалланӑ спектакль, вӑрҫӑ теми. Ҫавӑнпа та кӑштах хумхаланнӑрах пулчӗ. Репетицисем те спектакле хатӗрлеме вӑхӑчӗ те яланах вӑл театрта вӑхӑт ҫитмест. Мӗншӗн тесессӗн выездсем те пулаҫҫӗ, театрта пыракан спектаклӗсем те пур. Ну, хатӗрлесе ҫитертӗмӗр тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ӗнер пирӗн сдача пулчӗ, спектакле йышӑнчӗҫ, куракансем те ӗнер пулчӗҫ, хӑйсен шухӑшӗсене ӑнлантарса каласа пачӗҫ. Вӑрҫӑ теми яланах вӑл, мӗнле калас та, вӑл кӑштах йывӑртарах ӑна кӑтартса памашкӑн. Эпир ҫак спектакльпе мӗн кӑтартасшӑнччӗ, чи пысӑк событи тесе каласшӑн ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтри ҫынсем мӗнлерех нуша курса, мӗнлерех асапланса ниме пӑхмасӑр ҫӗнтерӗве, ҫӗнтерӳ патне пынине кӑтартрӑмӑр. Эсир ҫак спектаклӗн режиссерӗ. Спектакле лартнӑ чухне йывӑрлӑхсем тӗл пулчӗҫ-и? Вот ҫак спектакль вӗт-ха вӑл хӑйне евӗрлӗ историпе ҫыхӑннӑ терӗмӗр. Эпир ҫав вӑхӑтра пурӑнса курман ҫав вӑхӑтри пулӑмсем пирки калавсенчен, статьясене аса илӗвӗнчен пӗлетпӗр. Мӗнлерех йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр? Тата артистсене йывӑр пулмарӗ-ши ҫак рольсене вот вылямашкӑн? Тен, вот артистсене илес пулсассӑн, паллах, тен, йывӑр та пулчӗ пуль. Ну, артист ӗҫӗ вӑл ҫавнашкал вӑл. Унӑн ӑнланмалла, кама вылять, мӗне вылять. Офицер пулсассӑн, офицер вӑл, вӑл килте ӗҫлет. Килте ӗҫлет. Килте ӗҫлесе информацисене пӗлсе, мӗнлерех вӗсем салтакра пулни пулман артист, ун ҫавах вылямалла. Йывӑрлӑхсем ун пек пулмарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн художниксем те, постановочная группа те пӗрӗнте вӗсем пурте ӑнланса ӗҫлерӗҫ. Мӗн патне илсе ҫитерессине ҫав вӑхӑтри архивсем питӗ нумай. Пьеса авторӗ те Владислав Николаев питӗ ман шутпа ӑнланса тӗрӗс ҫырса панӑ ҫав вӑхӑтри пулӑмсене, туйӑмсене те. Мӗн чухлӗ вӑхӑт хатӗрленер-ха ҫак спектакле лартма? Нумаях хатӗрленме вӑхӑт пулаймарӗ пирӗн. Пӗтӗмпе те пӗр уйӑх пулчӗ-ши тесе шутлатӑп. Уйӑх та пулмарӗ пуль. Апла пулсассӑн ҫак кӗске вӑхӑт хушшинчех эсир ҫак спектакле лартма пултарнӑ, ку савӑнтарать. Ҫапла. Ҫав тери маттур. Миҫе сехетре пуҫланать-ха паянхи премьера? Паян 18 сехет те 30 минутра пуҫланать премьера. Тепӗр хут аса илер-ха тархасшӑн спектакль ятне. Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ. Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ. Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ. Ҫак спектаклӗн тӗп шухӑшӗ мӗнре-ха? Ячӗ те хӑйне евӗрлӗ, уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ, паллах, хӗллепе вӑл ҫыхӑннӑ. Хӗллепе ҫыхӑннӑ. Паллах, вӑл вӑхӑтсене пурте халь пӗлеҫҫӗ пулин те, вӑл вӑхӑтра 40 градус таран сивӗ пулнӑ ҫав вӑхӑтсем ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та чӑнах та вӗҫен кайӑксем те вӗҫсе пынӑ вӑхӑтрах шӑнса хытса ӳкнӗ теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫынсен вара чӑтмалла пулнӑ ҫав сивве, ҫав выҫлӑха, вӑл выҫӑ вӑхӑчӗ как раз пулнӑ ӗнтӗ ҫав вӑхӑт. Ҫавӑнпа ҫавӑн пекрех. Уйӑпсем шӑнса хытрӗҫ пулсассӑн ҫынсем те шӑнса хытаҫҫӗ-ха ӗнтӗ, ҫавӑнпа та ячӗнче те хӑйне евӗрлӗ шухӑш пур пуль. Ҫапла, ятне пӗр авторпа шутларӑмӑр, мӗнлерех тумалла-ши тесе, сӑрпа ҫыхӑнтарса-ши, чикӗпе ҫыхӑнтарса тумалла-ши тесе. Кайран вара ҫакӑн пек шухӑш килчӗ. Ҫын мӗнле этем ҫав вӑхӑтра чӑтнине кайӑксемпе танлаштартӑмӑр эпир. Сирӗн тӑвансем ҫак сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ чухне хутшӑнман-и? Вот вӑл япала пулман. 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 Апла пулсассӑн сире тата та йывӑртарах пулчӗ пулӗ хӑйне ҫак спектакле сцена ҫине кӑларма. Кӑҫал ун пирки информаци ахаль те питӗ нумай тухрӗ. Хаҫатсенче те, кӗнекесем те кӑларчӗҫ ун пирки. Пур ҫӗртре те ун пирки калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхӗ ун пекех пулчӗ тесе каламастӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмлетӗве илес пулсассӑн нумай калаҫаҫҫӗ ун пирки. Паянхи кунччен эсир сцена ҫине миҫе спектакль кӑларса хурнӑ-ха калӑпласа, режиссер пулса? Ку вӑл ман тӑваттӑмӗш спектакль кӑна пулчӗ. Ыттисемпе танлаштарсан кунта хӑйне евӗрлӗх пулчӗ пулӗ-ха ӗнтӗ. Паллах, паллах. Мӗншӗн тесессӗн ку вӑл хамӑрӑн чӑваш драматургийӗ пӗрремӗшӗ чӑвашла спектакль вӑл. Эп чӑвашла спектакль ман пӗрремӗш спектакль ку. Ҫак чӑваш колоритне кӑтартма, паллах, ӑна ҫӑмӑл мар. Чӑваш хамӑр ҫав вӑхӑтрах хам тӑван чӗлхепе выляни, артистсене курни вӑл хавхалантарать, савӑнтарать. Эсир каларӑр тӑватӑ спектакль лартса тесе ӗнтӗ хӑвӑр режиссер пулнӑ май ӗнтӗ. Ытти виҫӗ спектаклӗ вара вӗсем вырӑсла эпӗ ӑнтӑрах. Вырӑсла вӗсем. Вӗсем ятлӑ? Иккӗшӗ ачасем валли вӑл пӗрремӗш, когда поет светофоры тата Белоснежка и семь гномов, тепри вӑл аслӑ классенче вӗренекен ачасем валли 5.25. Ӑнланмалла. Ҫав тери пултаруллӑ ҫын эсир палӑртса хӑварӑр-ха. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, хӑш тӑрӑхра ҫапларах пултаруллӑ ҫынсем ҫитӗнеҫҫӗ? Ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикинче, Элӗк районӗнче, Чӑваш Сурӑм ялӗнче. Режиссер пуласса вара ачаранах ӗмӗтленни? Ҫук, эп халь ман режиссер образованийӗ халӗ ҫук-ха. Эп артист, артиста вӗреннӗ, артист театрта 20 ҫула яхӑн ӗҫлетӗм ӗнтӗ. Ну, темӗнле хӑй вӑхӑтӗнче темле шухӑшсем кӗрсе карӗҫ те хӑтланса пӑхам-ха. Пирӗн тӗп режиссер та алӑк уҫрӗ мана валли ӗнтӗ уҫса пачӗ, хӑтланса пӑх тесе ӗнтӗ. Вот кӑштах вара интересленме пуҫларӑм. Халӗ вара тата малалла аталанасшӑн ҫак ӗҫпе ӗнтӗ. Мӗнлерех тӗллевсем лартатӑр-ха эсир хӑвӑрӑн ума малашлӑх валли? Ну, тӗллев вӑл кашни ҫыннах пулмалла ӗнтӗ. Тӗллевӗсем, паллах, вӗсем чи пысӑккинчен илетпӗр. Чи пысӑк тӗллевсене хамӑр республикӑрах ӗҫлесе интереслӗ спектакльсем, халӑха савӑнтармалли те, кӑштах шухӑшлаттармалли ҫавӑн пек интереслӗ япаласем шутласа кӑларасшӑн. Ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫма. Ҫак самантра вара хисеплӗ телекуракансем эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Ун хыҫҫӑн эпир хамӑр калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр. Паян сана куртӑм вӑйӑра. Эс пӗччен ҫӳрен, ман умран иртен. Сенкер куҫусем, ҫӳхе тутусем, ах, тыткӑнларӗҫ мана, ман ҫамрӑк чунӑма. Эй! Анчах курсан урӑххи, килне ӑсатаканни, эс ӑна паллашана, ултавҫӑна юратан, хулара ун пур тепри, эс вӑхӑт ирттермелли, эп сана чунтан саватӑп, ман ҫине пӑхсан савни, анчах курсан урӑххи, килне ӑсатаканни, эс ӑна паллашана, ултавҫӑна юратан, хулара ун пур тепри, эс вӑхӑт ирттермелли, эп сана чунтан саватӑп, ман ҫине пӑхсан савни. Шупашкар, ну! Ну! Ай, маттур! Салам кала-ха пурне те! Вӑтанать! Эй! Эй! Тата хытӑрах! На-на-на-на-на-на! Кӑҫал та илтӗнмест! Давай! Хура ҫул ҫине тӑкать кӗркунне. Эс ҫаплах пӗччен савнине кӗтен. Вӑл урӑх килмест, мана ас илмест. Виҫ кӗтеслӗ юрату, телей ҫук пур ырату. Анчах курсан урӑххи, килне ӑсатаканни, эс ӑна паллашанан, ултавҫӑна юратан, хулара ун пур тепри, эс вӑхӑт ирттермелли, эп сана чунтан саватӑп, ман ҫине пӑхсан савни. Анчах курсан урӑххи, килне ӑсатаканни, эс ӑна паллашанан, ултавҫӑна юратан, хулара ун пур тепри, эс вӑхӑт ирттермелли, эп сана чунтан саватӑп, ман ҫине пӑхсан савни. Эй! Арҫынсем! Ой, маттур! Давай! Ну-ка, хӗрсем, тепӗр хут! Спасибо! На-на-на-на-на-на! На-на-на-на-на-на! И тепӗр хут припев! Анчах курсан урӑххи, килне ӑсатаканни, эс ӑна паллашанан, ултавҫӑна юратан, хулара ун пур тепри, эс вӑхӑт ирттермелли, эп сана чунтан саватӑп, ман ҫине пӑхсан савни. Анчах курсан урӑххи, килне ӑсатаканни, эс ӑна паллашанан, ултавҫӑна юратан, хулара ун пур тепри, эс вӑхӑт ирттермелли, эп сана чунтан саватӑп, ман ҫине пӑхсан савни. Юрий Петухов Кашкӑр илемлӗ юрӑпа пулчӗ пирӗн эфирта. Эпир вара хамӑр калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр, аса илтеретпӗр. Пирӗн тӗпелте паян Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ, режиссер Дмитрий Вячеславович Михайлов. Дмитрий Вячеславович ӳсӗр каларӗ, 20 ҫул ӗҫленӗ тесе Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче. Вот миҫе роль паянхи куна астӑватӑр-ши? Чи асра юлнисем тата чи асра юлнӑ рольсем. Ну, миҫе рольне тӗрӗссипе каласан шутламан. Самай роль чӑнах та пулнӑ, нумай роль пулнӑ. Чи асра ҫавӑн пек тӑрса юлнӑ роль тесе рольсем пур, паллах пур. Ҫапах та пӗтӗм роль вӑл роль асра юлать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн кашни роле, кашни сӑнара тума тӑрӑшатӑн лайӑх тума тӑрӑшатӑн, ӗҫлетӗн вӑл сӑнарсемпе. Паллах, пур ун пеккисем. Ачасем валли илес пулсассӑн спектакльсене пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче «Малыш и Карлсон» спектакль пурччӗ. Ҫавӑнта Карлсон рольне вылямалла пулчӗ. Ҫав асра юлчӗ пуль тесе шутлатӑп. Питӗ интереслӗ спектакль пулса тухнӑччӗ. Аслисене валли илес пулсассӑн, классика илес пулсассӑн «Вишневый садра» вылянӑччӗ Гаев рольне. Чӑвашла илес пулсассӑн Алексей Зайцев пьеса тӑрӑх «Ҫунатлисем ӳкмеҫҫӗ» Петӗр ролӗ пулнӑччӗ. Вот ҫав виҫӗ роль темле вӗсем ман шутпа ҫывӑхрах тӑрса юлнӑ чӗрене, чуна. Сире ытларах чӑвашла е вырӑсла спектакльсем килӗшеҫҫӗ? Кунта уйӑрса калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн ун пек те вырӑсла та, чӑвашла та кирлӗ пулсассӑн акӑлчанла та выляма пултаратпӑр эпир. Ҫавӑнпа та пурте килӗшеҫҫӗ. Мӗн пулӑшать-ха сире, мӗн хавхалантарать пурнӑҫра? Ӑҫтан вӑй кӑларатӑр эсир ҫавӑн чухлӗ роль калӑплама, выляма? Вӑл питӗ интереслӗ ыйту. Мӗншӗн тесессӗн вот ҫав вӑй тенӗрен те, ҫав энерги тенӗрен, паллах, эсир манпа килӗшетӗр пуль тесе шутлатӑп, вӑл куракансенчен килет вӑл. Куракансем сана каялла ҫав энергине, ҫав вӑя параҫҫӗ. Сцена ҫине тухсассӑн вара хӑвӑр мӗн туятӑр-ха темле? Ман шутпа халь хӑранӑ туйӑм ҫук пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Яланах пур вӑл. Кашни ман шутпа кашни артистӑн яланах пур вӑл. Вот кулиса патӗнче, кулиса хыҫӗнче тӑраҫҫӗ пулсассӑн, пӗрремӗш тухать-и вӑл, вуннӑмӗш тухать-и, ҫӗррӗмӗш тухать-и вӑл, пиннӗмӗш тухать-и, ман шутпа яланах хумханать артист вӑл. Анчах та хушса калас килет, вот Дмитрий питӗ скромный темелле-ха ӗнтӗ вот. Анчах та сцена ҫине тухсассӑн вот Дима эсир сӑнанӑ, пӗтӗм ҫав хӑрани, хумханни веҫех пӗтет. Тӗрӗс. Тухиччен анчах. Тӗрӗс. Ага. Халӑх умне тухан та, халӑх вӑйне туятӑн та. Ҫапла. Веҫех килӗшетӗп, килӗшетӗп. Ҫавӑн пек. Паян вара эсир тӑрӑшакан театрта премьера пулать терӗмӗр. Ҫак спектакльте камсем выляҫҫӗ-ха, камсем хутшӑнаҫҫӗ? Пирӗн ку спектакльте пӗтӗм труппа хутшӑнать, пӗтӗм артистсем, мӗншӗн тесессӗн массӑллӑ сценӑсем пур. Тӗп рольсенче пирӗн Кристина рольне Алина Зайцева вылять. Тата пирӗн икӗ тӗп роль унта лейтенантпа сержант ролӗ, унта Дима Петровпа Николай Тарасов, амӑшне вылять Венера Пайгильдина. Вот ҫаксем вӗсем тӗп рольсем тесе шутлатӑп. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх ҫамрӑк артистсем те выляҫҫӗ-ха унта. Ҫамрӑк артистсем хӑшӗсем ҫак самантра, ҫак кунсенче вӗренеҫҫӗ пуласлӑхра хӑйсем артист пулма. Ҫапла, пирӗн патра икӗ хӗрача, икӗ студент, вӗсем пулас артистсем, институт культуринче вӗренеҫҫӗ вӗсем. Вот вӗсене эпизодлӑ рольсем теҫҫӗ, эпизодлӑ роль панӑ иккӗшне, икӗ хӗрача. Эсирех вӗрентетӗр пуль-ха вӗсене те. Ҫапла, институтра ҫава вӗсене вӗрентетӗп. Вӗсем вара хӑйсене мӗнлерех туйрӗҫ-ха? Йывӑр пулмарӗ-и вӗсене? Вӗсем ҫамрӑк вӗт-ха, ҫак профессие алла илсе ҫеҫ пыраҫҫӗ. Паллах, йывӑр. Вӗсене йывӑр. Вӗсене хӑйсене йывӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл ку утӑм вӗсен вӑл пӗрремӗш утӑмӗ профессионаллӑ сцена ҫинче ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вӗсемпе тата ытларах ӗҫлемелле пулчӗ. Ҫапах та хӑйсен ӗҫне вӗсем тума тӑрӑшрӗҫ, килте ӗҫлени курӑнать, сцена ҫинче тӑрӑшни курӑнать. Маттур тесе каласшӑн вӗсене. Эсир ҫамрӑксемпе ӗҫлетӗр, пулас артистсене ҫул паратӑр. Вот ыйтса пӗлес килет, Чӑваш Енре ҫамрӑк артистсен пуласлӑхӗ пур-и? Мӗнлерех вӗсем хутшӑнаҫҫӗ ҫак ӗҫсене? Ну, ман шутпа, паллах пур. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ултӑ профессиллӗ театр Чӑваш Республикинче. Паллах, ҫамрӑксем ҫитмеҫҫӗ театрсенче. Ҫавӑнпа та хамӑр институт вӑл питӗ лайӑх ҫавӑн пек целевой артистсене хатӗрлесе кӑларать кашни театр валли. Пӗлтӗр Академи театрӗ валли пулчӗ, кӑҫал вара халь вот халь вӗрентетпӗр эпир пирӗн театр валли. Ултӑ ҫамрӑк вӗренет. Ултӑ ҫамрӑк пулсассӑн пуласлӑх пур пек туйӑнать-ха. Пур, паллах. Хӑвӑр вара эсир ӑҫта вӗреннӗ-ха ҫак вӗренӳ ҫулӗсене аса илнӗ май ыйтса пӗлер-ха. Хамӑр патрах вӗреннӗ. Хамӑр патра институтра, институт культуры и искусств тепре пӗр ҫавӑнтах вӗреннӗ. Студент ҫулӗсем мӗнлерех иртрӗҫ-ха? Вӗсем, ман шутпа, кашнин асра юлнӑ яланлӑхах тесе шутлатӑп. Студент вӑхӑчӗ вӑл питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав пиҫсе ҫитнӗ ҫамрӑклӑх тесе шутлатӑп эп. Пуриншӗн те кашнин хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур пуль тесе шутлатӑп унта, кашни хӑйӗн савӑнӑҫӗ, туйӑмӗ. Эсир Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫленӗ май тата студентсене вӗрентнӗ май калӑпӑр ӗнтӗ, хӑвӑрӑн вара сирӗн пушӑ вӑхӑт юлать-и хӑвӑр валли тата юратнӑ хобби калӑпӑр? Тӗрӗс, интереслӗ ыйту. Ман шутпа, интереслетӗр. Ҫын нумай ӗҫлет пулсассӑн, ҫын яланах ӗҫре пулсассӑн, ун яланах пушӑ вӑхӑт пур. Хобби илес пулсассӑн те пула ҫӳреме юрататӑп питӗ. Халь тата вот как ҫуркунне ҫитрӗ, ҫулла ҫитсе пырать, пулӑ вӑхӑчӗ. Самант тупса яланах пулла вӗҫтеретпӗр юлташсемпе. Хӑш чухне пулӑра ларнӑ самантра та, ман шутпа, пӗр-пӗр спектакль калӑплас шухӑш ҫуралать пулӗ-ха. Вот вӑл вӑхӑтра вӑл ҫанталӑкпа, ҫут ҫанталӑкпа киленнӗ чухне ҫав самантсем пур вӗсем, чӑнах та. Ҫӗнӗрен пурнӑҫа пуҫлас пулсассӑн эсир профессине суйламалла пулсан мӗнлерех суйлав тунӑ пулӑттӑр? Артист пулаттӑрччӗ е урӑхла ҫулпа каятӑрччӗ? Пӗртте ӳкӗнместӗп, чӑнах та. Пӗр, ну, кунта суймасӑрах каласшӑн те, артист профессийӗ чӑнах та мана питӗ ҫывӑх, питӗ чуна ҫывӑх, чӗрене ҫывӑх. Ҫавӑнпа та, паллах, артист пулма пулас. сӑмах туйӑнать. Ӑнланмалла. Пулас артистсене, театрта ӗҫлес текенсене мӗн сунма пултаратӑр-ха эсир? Пулас артистсене анчах мар, пурте те мӗн сунас килет ӗнтӗ ман. Ӗҫлемелле, ӗҫлемелле, ӗҫлемелле. Иосиф Александрович Дмитриев режиссер пурччӗ пирӗн. Питӗ талантлӑ режиссер. Вӑл яланах ҫын пек калатчӗ. Ӗҫлемелле, ӗҫлесен ҫын пӗтмест, ӗҫлесен ҫын малалла талпӑнать, ӗҫлесен ҫын пултаруллӑ, пултарулӑх енчен те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Эсир хӑвӑр камран тӗслӗх илетӗр-ха? Кам сирӗншӗн идеал? Маншӑн тӗслӗх идеал вӑл ман атте. Ҫывӑх ҫынсем хавхалантараҫҫӗ апла пулсассӑн сире. А сирӗн ҫемьере артист ҫулӗпе кайнӑ ҫынсем ҫук-и-ха тата? Артист ҫулӗпе ҫемьерен пӗр ҫук, никам та ҫук, пӗр ҫын та ҫук. Эсир апла пулсассӑн пуҫлаканӗ. Малашлӑхра сирӗн ҫула мала тӑсаҫҫӗ пулӗ-ха тесе шанас килет пирӗн. Шанатпӑр, хӑйсене ачасене килӗшет пулсассӑн вӑл япала. Мӗншӗн тӑрӑшчӑр, ӗҫлеччӗр. Чӑн-чӑн артистӑн вара мӗнлерех пулмалла-ха? Мӗн пулмалла унӑн чунӗнче сцена ҫине тухас тесессӗн? Питӗ кӑштах, ман шутпа, кӑсӑклӑ ыйту тата ҫӑмӑл ыйту тесе каламастӑп, мӗншӗн тесессӗн. Хӑвӑр ҫинче каласа пама пултаратӑр. Ма пӗлмелле калӑпӑр ӗнтӗ. Ну, сире вӗт-ха ахаль ҫынсем курсассӑн калӑпӑр ӗнтӗ, зрительсем калӑпӑр. Сире час-час урамра калӑпӑр ӗнтӗ, е магазинта тӗрлӗ ситуацисенче сире паллаҫҫӗ тем тесен те. Хӑвӑра мӗнле тытатӑр калӑпӑр, вот палласа илсен калӑпӑр. Чи хакли артистшӑн, чи малти, чи пӗрремӗшӗ вӑл ҫынлӑх пулни. Ҫынлӑх. Ҫынлӑх. Ҫынлӑхра, ман шутпа, унта тӗрӗслӗхӗ те, унта культури те, унта ну, пур лайӑх самантсем ҫынлӑхра. Пур ҫын та артист пулма пултараймасть пулӗ-ха, кунта Турӑран панӑ пултарулӑх кирлӗ пуль. Турри парсан тата лайӑхрах, тӗрӗс. Ман шутпа, артист кашни пулма пултараҫҫӗ, мӗншӗн пултараймаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Тӑрӑшсан, ӗҫлесен, кӑмӑлӗсем пулсан, ну, паллах, таланчӗ вӑл унсӑрӑн йывӑртарах. Тепӗр тесессӗн эпир те артистсем, хамӑр мӗнле калас, пурнӑҫра эпир роль калӑплатпӑр, сӑнара ҫапларах пурнӑҫласа пыратпӑр. Пек тесессӗн килӗшетпӗр сирӗн шухӑшӑрпа. Кӑларӑма вӗҫлемелли самант ҫывхарса пырать. Сирӗн тӑван тӑрӑха та салам ярас кӑмӑл пур пулӗ-ха ӗнтӗ. Тархасшӑн, салам ярсамӑр. Тавтапуҫ. Паллах, ман хамӑн аттепе аннене салам ярас килет. Вӗсем халӗ, тен, ҫак телепередачӑна пӑхаҫҫӗ те пуль тесе шутлатӑп. Хамӑн паллакансене салам ярас килет. Сывлӑхпа пурӑнӑр тесшӗн, пирӗн театра килсе ҫӳрет тесшӗн. Маргарита Алексеевна тата Вячеслав Дмитриевич. Мӗнех, тав сӑмахӗ калатпӑр сире паянхи ире пирӗнпе пӗрле пуҫлама май тупнӑшӑн. Сирӗн ҫывӑх ҫынсене те салам вӗҫтеретпӗр. Ҫав тери пултаруллӑ ҫын сир ҫуратса ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Тав сӑмахӗ ҫапларах пултаруллӑ ҫынсем пирӗн тӑрӑхра ытларах пулсан ҫав тери лайӑх-ҫке, ҫав тери кӑмӑллӑ. Сире творчествӑра ӑнӑҫусем сунатпӑр. Телее пӗтӗмӗшле каласассӑн. Тавах сире те. Паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ сирӗн премьера лайӑх иртсе кайтӑр, куракан нумай пултӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн телекуракансем те сирӗн премьерӑна килсе кураҫҫӗ пуль тесе шансах тӑратпӑр-ха ӗнтӗ эпир. Шанатпӑр, тавах. Юрать. Мӗне хисеплӗ телекуракансем, кӑларӑма вӗҫлемелли саманта ҫитрӗ. Сирӗнпе паянхи ире пуҫлаканӗсем эпир пултӑмӑр. Александр Арсентьев. Тата ҫавӑн пекех Юлия Дикова. Тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Паян мӗн пурнӑҫлама палӑртнӑ йӑлтах-йӑлтах пурнӑҫламалла пултӑрччӗ сирӗн тӑссем. Мӗнех, эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп. Ӑнтӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юр.